Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar epimize. Demek, yahşı haberlernen başlamağa isteyim. Zaten ayatımızda çoq yaman haberler kün-künden peyda ola, amma yahşı haberler de bar. Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy keçenleri özüniñ bergen intervyüsında şöyle dedi, onı Qırım meselesi etrafında sordı jurnalist ve o dedi ki, demek, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı aqqında söz olmağan iç bir savaş çözümi boş, yani qabul etilmeycektir ve bu boş yerge zaman, vaqıt masraf etmek añlamına kelecektir, dep ayttı Cumhurbaşqanı. Tezden Kremlden reaktsiya keldi ve dedi ki, bu Rusiye topraqlarına bir saldırı olaraq qabul etile ve Qırım çoqtan, demek, Rusiyege ait ve Rusiyenen qalacaq, dep ayttı Peskov. Yani Qırım meselesi etrafında ritorika daa da konkretleşe. Kerçekten de bu Herson azat etilgen soñra Qırımnıñ etrafında çoq böyle deñişmeler olğanı duyula ve bu deñişmelerin içinde birinciden çeşit türlü işte körüşüvler, muzakereler ve çeşit taraflar bu rus, Rusiye-Ukraina cenkini nasıl toqtatmaya çareler ola bilir, bularnı qonuştıqları vaqıt, bazıları Qırım Rusiye içün çoq önemli olğanını söyleyip, işte Qırımnıñ çeziltüvini biraz ayrıca körgenlerini ya da düşüngenlerini añlatalar. Deyler ki, işte Ukrainanıñ topraq bütünligi tiklenmesi içün Qırımnı belki bu sıradan alıp vaqıtlıcek işte bir çetke çıqarmaya kerek. Ve duymuştıq biz keçen aftaları, dersiñ ki, bazıları yedi sene işte böyle bir devamında bu mesele çezilsin deyip kendi fikirlerini böyle paylaşmış ekenler. Bu işte çeşit türlü böyle öşek de degil de, amma böyle duyğular var ve amma konkret olaraq kim, ne yerde, nasıl söyledi, bunı añlaması biraz zor edi. Çünki birisi bunı açıqlamaz edi. Çünki böyle qonuşmalar uzaqtan başlanğan böyle meseleler etrafındaki laflar biraz başından böyle gizli, gizli de qapalı alıp barıla, gizli degil, qapalı alıp barıla, soñ kerek vaqtında olar açıqlama yapalar. Şimdi, işte ne olsa da Qırım, Qırım mevzusı muzakere etilgenini bizler duydıq ve şimdi siz añdığıñız Ukraina Cumhurbaşqanınıñ intervyüsi bu duyğular kerçek olğanını, misal içün, maña şahsiy olaraq bildirdi. Çünki Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy Qırım mevzu her bir taraftan açıqlana bilir, amma eger bu çeşit türlü tekliflerde ya da fikirlerde Qırım Ukraina toprağı kibi baqılmacaq kibi teklifler olacaq olsa, aslı vaqıt coymañız. Başta Qırım azat etilmesi ve ondan soñra Qırımnıñ bütün durumı, keleceği muzakere etile bilir, deyip, böyle bir keskinden söyledi ve maña köre, bu açıqlama, Vladimir Zelenskıynıñ açıqlaması em vaqtında, em yerinde ve bu bazı spekulâsiyonlarnıñ devamını toqtatacaq şekilde. Peskov ya da Vladimir Putinniñ sözcüsi şimdi hemen bu açıqlamağa kendisiniñ fikirini bildirdi, dedi ki, siz ne orada Qırımnı qonuşasıñız, Qırım Rusiye devletiniñ bir parçası ve haqqıñız yoqtır. Amma onıñ söylediği şimdi aslı böyle birisini raatsız etmey ve kerçek de körünmey, çünki eki, üç ay evelsi Herson içün aynı fikirleri söylediler. Der ediler ki, Herson endi Rusiyeniñ sıñırlarına gidirildi. Referendum dersiñ ki, sözden, amma ne olsa da, işte, referendum añdılar ve dediler ki, buradaki bütün insanlar Herson Rusiyede olğanını istediler. Amma mana aradan bir-eki afta keçti ve Hersonnı Ukraina silâh quveti azat etti. Bir kün Qırım da öyle olacaq. E, Hersonnı ğayıp etmeleri artıq ve zaten bu topraqlarnı özüniñ topraqları olaraq ilân etmeleri, bu özlerine qarşı yapqan bir faaliyet oldı. Zira bütün dünya kördi ki, Qırımda sekiz yıl evel Herson, Zaporojye ve Donetskte olğanınıñ aynısını Qırımda sekiz yıl evel yapqan ediler ve bu sekiz yıl devamında olarnıñ yürütken sözde Qırımda sanki dersin bir iradeli referendum ötkergen propagandası sıfırğa tüşti. Kerçekten de, siz söylediğiniz gibi, bu Rusiye şimdi Herson yazda bu işte baarden başlayıp soñ yazda bu davrandığı Herson, Zaporojye tarafta bu işte bütün bu Ukrainanıñ topraqlarını kendisine zapt etip de kendisi sıñırlarına qoşmasını böyle bir qoqla oyunı kibi olğanını bütün dünyağa kösterdi ve Qırımnıñ 2014 senesi böyle büyük cenksiz zapt etkenleri ve kendi devletlerin sıñırlarına kendi qararlarınen gidirgenleri da şimdi sıfırğa keldi. Bütün dünya şimdi, evelden de dünya Qırımnı Rusiye toprağı olğanını tanımaz edi, amma şimdi yarın öbür kün Qırımnıñ etrafında çeşit türlü böyle Qırımnı azat etmesi içün adımlar başlandığı vaqıt bütün dünya deycek ki, Ukrainanıñ haqqı var, çünki Ukrainanıñ toprağı ve burada birisi Rusiyeniñ tarafını almaycaq ve ruslar da bunı çoq yahşı bileler ve episinden yahşı bunı Qırımdaki bu Qırımda Qırımnı işğal etken rus askerleri, oradaki bütün Rusiye tarafından vazifelerge qoyulğan kişiler, ruslarğa hızmet etken eveldeki Ukraina vatandaşları, birinciden olar endi sezdiler ve yaqın zamanlarda, maña köre, kendileriniñ keleceğini olarğa yahşı düşünmesi kerek ve canlarını saqlamaya isteseler, erteden Qırımdan endi Rusiyege gitsinler ve bu işte oradan oları quvmasını bizlere qaldırmasınlar, kendileri gitsinler. Ya nasıl tüşünesiñiz, Refat ağa, hususan Rusiye içün, yani Rusiye idareciligi içün Qırım, Herson, Donetsk, Lugansk, Zaporojye bölgeleri ile qıyaslanğanda farqlı bir mananı taşıymı Rusiye, Rusiye içün Qırım? Yani Ukraina Silâlı Quvetleri Qırımğa kirgeni vaqıt anen Hersonda davranğanları kibi ola bilemi ya da Qırım meselesinde Rusiyeniñ baqışları ve davranışları tamamen farqlı ola bile? Şimdi o künleri men Rusiye televizionunıñ bu propaganda kanallarında bir süjet kördim ve Solovyov öyle Rusiyede bilgili bir propagandist ve Rogozin, baqsa, Rogozin degil de, digeri var da, unuttım şimdi ismini, Zatulin. Zatulinniñ digerlerinen o da açuvlanıp soradı işte, ya dedi, Zatulin dey, Qırımnı iç bermeycek, çünki Qırım Rusiyeniñ toprağı. O vaqıt Solovyov dey, ya Hersonnı ne berdiñiz? Herson da Rusiyeniñ toprağı, anayasada öyle yazılmış. Ya dey, bilesiñiz dey, Herson yaqında gidirilmiş edi Rusiyeniñ sıñırlarına, Qırım ise evelden ve Qırım başqa manada. İşte, endi kendilerini böyle aldatıp, kendi kendilerine añlatıp, Qırımnı, elbette, kendileriniñ kontrolünde tutmağa tırışacaqlar, amma Hersondan soñ şimdi olar yapqanlarınıñ iç bir türlü böyle gerçegi qalmadı ve olmacaq ve bütün dünya Qırım, Donetsk, Lugansk, Herson ve Zaporojye vilâyetleri Ukrainanıñ topraqları ve Rusiye tarafından işte asker askeriy güçlerinden zapt etilgen bölgeler kibi tanıy ve bunı şimdi bütün dünya Ukrainanıñ topraq bütünligini tiklemesine şimdi yardımcı ola ve soñunacek yardımcı olacaq ve Qırımnıñ etrafında ne qadar qıçırsalar qıçırsınlar, olarıñ şimdi tek bir mehanizmleri qolunda bar, işte bu nukleer silâhnı ya da atom bombasını qullanmağa şantaj yapacaqlar. Qırımğa kirseñiz, biz işte bu silâhnı qullanırıq deyip, şimdi şantaj yapmağa Rusiye, maña köre, azırlana. Amma dünya bu şantaja, inşalla, kerekli adımlarnı da becerir ve Rusiyeniñ şantajı istediklerine alıp barmaz. Yani olar asıl da savaşnıñ ilk başlarında bu yader silâ qullanma meselesini çoq dillendire ediler, amma şimdi artıq çoq eşitilmey bu mesele etrafında böyle bir açıqlamalar yapqanları. Çünki er bir taraftan olar böyle şamar aşağan kibi areketler kördiler de, misal içün Kitay Kitay da keskinden soñki körüşüvlerde işte Moskova tarafına baqıp, dedi ki, biz bu dünyadaki olğan böyle çartışmalarda atom bombası qullanğanına hiç bir vaqıt yol bermek ve biz buña hiç bir vaqıt razı olmaq deyip, böyle kendi pozisyonını Kitay añlattı ve bu Rusiye içün söylenmişti. Çünki başqa böyle silâhnen şantaj etken dünyada devlet yoqtır, tek Rusiye şantaj yapa ve Kitayın bu açıqlaması Moskova içün edi, Putin içün edi. Zelenskıy aynı zamanda özüniñ intervyüsında dedi ki, Qırım meselesi etrafında men laf etmege azırım, eger ki soñunda Qırım işğalden qurtarılacaq olsa. Yani diplomatik şekilde Qırım meselesini okey laf etermiz, amma işğalden qurtarılmasınen yekünlenmeli, dep ayttı bu muzakereler. Eger ki olmazsa, yani açıq aytmasa da, malüm, bu arbiy yol. Siziñ fikriñizce, Demek, Rusiyeniñ buña razı olacağına ümüt etmege kerekmi ya da Qırım aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından işğalden qurtarılacaqtır? Şimdi Qırımnıñ azat etilecegi ne qadar çoq yaqınlaşqanını söylesek bile, amma soñunacek Qırım nasıl mehanizmlernen azat etilecek söylemesi çoq zor. Çünki burada çoq faktorlarğa bağlı ve tek Ukrainadaki bütün bu çalışmalarğa degil de, Rusiyeniñ içerideki durumuna da çoq bağlı. Şimdi Putin ve Putinniñ yanındaki olğanların orada pozisyonları, küçleri çoq böyle zayıfleşti. Çünki tek Herson degil, Hersondan önce, hatırlaysıñız, Harkov tarafta Ukraina Silâ quvetleriniñ çoq ğalebeleri oldı ve orada rus askerlerini Rusiye sıñırlarınacek quvıp, yüzlerce ruslarnıñ tanklarını, diger bu arbiy arabalarnı da, işte, çeşit türlü diger silâhlarını Ukraina. Silâ quvetleri qoluna aldı. Ve gerçekten de orada 200, 300-den ziyade tanklar vardı. Digerleri, ruslar oları hepisini bıraqıp qaçtılar. Ondan soñ, bir-eki aydan soñ işte Herson keldi ve bu Ukraina taraftan qazanğan ğalebeler Moskovadaki, Kremldeki olğan kişileriniñ pozisyonını çoq böyle zayıfleştirdi ve şimdi daa gelecekte Rusiyeniñ da hayatında, içeri, içerisinde çeşit türlü diger ekonomik zorluqlar, başqa problemalar peyda ola. İşte baqarıq, çünki şimdiden zor söylemesi, daa nasıl meseleler peyda olur da ve bu şimdi bugünden beklenmegen ya da çoq düşünmegen meseleler sanaya çıqtığı vaqıt, siyasiy sanaya çıqtığı vaqıt, olar belki Kremlge mecbur eterler başqa bir qararlar qabul etilmesine. Ve men bu sebepten öyle düşünem ki, eger Rusiyeniñ başına diger çoq böyle ağırlıqlar, qorqular kelse, olar Rusiyeniñ iç meselelerini, misal içün, Rusiye devlet olaraq bugündeki sıñırlarda saqlanacaq yoqsa saqlanmaycaq, yoqsa parçalanacaq. Böyle duruma da kele bilirler. Eger böyle çeşit türlü Rusiyeniñ siyasetinde böyle yönelişlerde Rusiyeniñ bazı bölgeleri bağımsızlıq yoluna böyle çarelerni bulunsalar, misal içün, İçkeriya, Çeçenistan ya da Tatarstan, diger bölgeler, o vaqıt Moskova Rusiye devletini bugündeki sıñırlarda saqlamaq içün kendi askerlerini Ukraina topraqlarından tezden çeke bilir. Siz Qırımda bulunğan vatandaşlarımıznen çoqsularınen bağdasıñız, hususan Milliy Meclis temsilcileri, yerli Milliy Meclis azaları ve ilâhre. Ve bazen böyle çeşit türlü patlamalar eşitemiz, çoq, demek, meydanğa ve haberlerge çıqmasa da, kene de bazı vatandaşlarımız mında patlama eşitildi degen böyle bir mesajlar yollaylar ve men bilem ki, sizlernen de iletişimde bulunalar bu meseleler etrafında. Aqaten demi bu sotsial medialarğa, haberlerge çıqmağan ve faqat Qırımda çoq olğan patlamalar mevcut? Şimdi Ukrayina Silâ quvetleri Qırımğa böyle baş-başa yaqınlaşmasa da, amma Hersonı azat etilgen soñra, şimdi Ukrayina askerleri qullanğan bu silâhlar ve birinciden toplar, artilleriya, olarnıñ küçleri bu Qırımnıñ Herson vilâyetinen işte böyle sıñırlağan yerlerine kele ve orada şimdi Herson tarafındaki askeriy toplar qullanılsa, Qırımdaki rus askerlerine qarşı bu Armânsk, Orqapı bölgelerde oraları, oralarğa bu silâhlar kendileriniñ küçlerini köstere bilir. Bu birincisi. Ekincisi, Ukraina Silâ quvetleriniñ şimdi bu daa ögge ketecekleri Novaya Kahovka, Çonğar taraflarğa Qırımdaki rus askerlerini böyle çoq böyle bir qorquda tuta. Amma em böyle effektiv ya da Qırımnı qorçalamağa ruslarnıñ qolundaki olğan silâhlar, işte, olarnı yahşı ögrenmeye kerek. Birinciden, Qara deñiz askeriy flotunıñ gemileri, olar Sevastopolde, Donuzlavda ya da Rusiyeniñ kendisiniñ limanlarında, bu Novorossiysk tarafta. Ve ondan da soñ Qırımnıñ çeşit taraflarında bu modern raket sistemalarını ruslar evelden yerleştirmiştirler ve olarnıñ pozisyonlarını yahşı etip ögrenmege kerek. Ve o sebepten Ukraina Silâ quvetleri şimdi dronları ya da bu pilotsız uçaqları qullanıp, şimdi bu Qırımdaki olğan bütün askeri durumını böyle bir ögrene, araştırma yapan gibik. Ve, elbette, ruslar bunı yahşı añlaylar ve geceleri, misal içün, Canköyde ya da Armânsk şeer, Ermeni Bazar taraflarında ya da Aqyar taraflarında, Donuzlav taraflarındaki işte olğan bu patlamalar, oradaki ruslar kendi raketlerinen Ukraina tarafından qullanılğan uçaqsız, pilotsız uçaqları urmağa tırışalar, amma aynı zamanda kendileriniñ yerlerini açalar. Bu çoq önemli ve bu sebepten şimdi bu azırlıq kibi körüne maña ve ruslar da böyle bazıları rus ekspertleri bunı yazalar şimdi, deyler ki, Ukraina tarafından Qırım er kün monitoring yapıla ve bunıñ soñu Ukraina askerleri tarafından bir kün büyük bir atak ola bilir deyip, işte, añlatmağa tırışalar. Men de o fikirdeyim. Bir kün Qırımnı atak, Qırım atak yapılacaq, amma nasıl şekilde, nasıl silâhlar birinci sırada qullanılacaq, Onı o vaqıttaki durum kösterecek. Bugün söylemesi biraz zor kele. Öyle olsa, demek, bu arbiy, askeriy, stratejik bölgelerniñ etrafında yaşağan vatandaşlarımızğa da böyle bir çağıruvda bulunması zarur, o bölgelerden vaqtınca tahliye etilmesi ya da Qırımnıñ içerisine daa çoq ilerlemeleri içün, hususan Aqyar bölgesinde. Şimdi biz burada bir-birimizden böyle çekinmeyip, añlatmaya kerekmiz. Bütün Qırımdaki yaşayan semetdeşlerimiz yaşağan yerlerinde erteden kendilerini böyle qorçalacaq, işte, olar kendilerini qorçalacaq yerlerini erteden azırlayışları kerek. Ve burada çoq büyük panik olmayışı kerek, çünki Mana, bizler de Kiyevde yaşayıq da epimiz, siz, men, diger arqadaşlarımız. Burada her afta eñ azı bir kere, eki kere roketlernen ücüm ola ve yazıqlar olsun, insanlar da öldürile. Amma çoq insanlar bileler endi roket ücümi olacağına haber kelgeninen kendilerini nasıl alıp baracaqlarını. İşte, burada saqlanacaq yerler bar, oraya tüşeler, metroya tüşeler. Bizim semetdeşlerimiz çoqusı böyle çoq qatlı binalarda yaşamaylar, kendi evlerinde yaşaylar. Ve o sebepten erteden bu evleriniñ yanındaki olğan işte çeşit türlü qurulışları kendilerine böyle kendilerini saqlamaq içün erteden azırlasınlar, kerek olsa terence yapsınlar, daa bilmeyim qapatsınlar. Maña köre, bu faydalı ola bilir zamanı keldiği vaqıt. Misal içün, tünevin men oqudım, Yalta şeerinde, oradaki Yalta rehberlerin qararına 300 dene podvallar, mağazlar böyle temizlenmiş eken ve insanlar içün kerek zamanında olarğa saqlanmaq içün yer azırlanmış. Yaltada ola bilir, amma bizimkileri Yalta şeerinde pek çoq azlar. Amma Yaltanıñ etrafındaki köylerde kendi evlerinde yaşayan kişilerimiz erteden böyle şeylerge azır olsunlar, azırlansınlar aslı. Men şimdi söylemey istemeyim ki, yarın öbür kün Alla köstermesin biñlernen toplar ya da bilmeyim roketler, bombalar Qırımğa qarşı gidecek. Yoq. Amma bir şeyler olduğu vaqıt ille insanlar böyle aslı boş qalmasınlar. O sebepten işte bunı insanlarımız bir-birlerine añlatsınlar. Burada çekinmege kerekmey, utanmağa kerekmey. Maña köre, bu hepsi çoq kerek olmaz, amma kerek olduğı vaqıt azır oluñız. Şimdi, bilesiz da, nasıl mesele muzakere etile, demek, seferberlik, körüne ki, demek, Qırımdan çıqqan vatandaşlarımız, demek, qorantalarını başqa ülkelerge yerleştireler ve anda qalalar. Çoqusı çıqqan vatandaşlarımız, hususan erkekler, demek, Ukrainağa kelmey, qorantaları ile beraberlikte ya Avropa ülkelerinde, ya da Türkiyede qalmağa devam eteler. Mından bazı kişilerniñ, men hususan Feysbukta diskussiyalarını oquyım, deyler ki, qırımtatar erkekleri Ukrainağa kelmeli ve Ukrainada bulunıp, mında yardımcı olmalılar, çünki olar da Ukraina vatandaşları ve Qırımnıñ azat etilüvinde meraqları mevcut ve Qırım olarnıñ vatanı, Qırımnı qorçalamaları zarurlar. Bu mesele asıl da siz tarafından, bilmeyim, Mecliste belki de muzakere etildimi, böyle qırımtatar seferberligi ilân etilmesiniñ manası barmı, siz nasıl köresiz bu meseleni? Şimdi bu meselelerge ya suallerimize cevap bermesi içün birinciden 2014 seneyi hatırlamağa kerek. Keliñiz hatırlayıq. 2014 senesi rus askerleri Qırımnı zapt etkende, o zaman Ukraina devletimiz, kerçekten de bu bizim devletimiz, Qırımnı qorçalamağa becermedi. İstemedi degil, ya da sattılar kibi degil. Becermediler, çünki devlet kendisi çoq zayıflenmiş edi o vaqıt. Yanukoviç cumhurbaşqan olaraq bu dört sene kendisi vazifesini alğan seneler devamında burada bütün ruslarğa her bir devletiniñ böyle çoq önemli pozisyonlarını rusların qollarına geçirdi, qaçırdı. Ve misal içün Ukraina Mudafaa Bakanlığınıñ başında rus vatandaşı, Ukraina Güvenlik Teşkilâtınıñ başında rus vatandaşı ve ilâhre. Ve o vaqıt bizler ne qadar soqaqlara çıqmış olsaq da ve rus Rusiye işğaline qarşılıq köstersek de, amma devletin tarafından, Ukraina devleti tarafından Qırımnı qorçalamağa adımlar yapılmadığı sebebinden ruslar Qırımnı işğal etmiş ediler ve milletimiz bu işğallikte qaldı. Şimdi sekiz sene devamında Rusiyeniñ Qırımda, işğal etilgen Qırımdaki siyasetini hepisi çoq yahşı bile. Ve böyle belki de başından biraz kendi kendilerinden ya böyle aldanğan kişiler de şimdi gözleri açıldı. Ruslar sekiz sene devamında milletimizi oradan yoq etmek içün bütün basqınları işte qırımtatar milletine qarşı alıp bardılar. Yüzlernen insanlarımız hapisteler ve bütün qaçırmaya başladılar gençlerimizi ve çoq kişilerimiz kendi canlarını ya da balaların canlarını qurtarmaq içün orada Qırımnı terk etmege başladılar. Ve bu 2022 sene geldiği vaqıt, 24 Şubat, bu büyük cenk başlağan soñra, durum daa çoq zorlaştı. Ve 21 sentâbrde Rusiye işğal etilgen topraqlarda da seferberlik, mobilizatsiya alıp barmağa başladı. Ve birinciden bu rus askerligine mecburiy olaraq qırımtatarlarını bizim erkeklerimizge, erkeklerimizi almaya başladılar. Manası da çoq yahşı añlaşıla, burada çoq uzatmaya kerekmey. Qırımtatarlarnı azlaştırmaq içün. Ezmek içün, öldürmek içün daa bir mehanizmi bulundılar, mobilizatsiya. Ne qadar tez qırımtatar, ne qadar çoq qırımtatarlarını rus askerlerine mecburiy olıp alsalar, becerseler ve bizim insanlarımız da buña bir şey demeyip razı olsalar, o vaqıt insanlarımızı cenkke yollaycaqlar ve insanlarımız ya da digerlerini öldürmege mecbur olacaqlar, ya da bizim insanlarımızı öldürecekler. Soñunda ölüm. Biñlernen insanlarımız bu seferberlikten uzaqlaşmaq içün, Rusiye askerligine varmamaq içün mecburiy oldılar Qırımdan, Qırımnı terk etmege. Ve şimdi kerçekten de çeşit türlü ülkelerde, amma burada da bu ana Ukrainada yüzlernen insanlarımız Ukraina silâ quvetlerinde, Ukraina askerliginde, bizimkileri de bir sırada ve savaş yapalar, cenk yapalar ruslarnen, rus ordularınen. Ve elbette bu cenk yapqan semetdeşlerimiz, semetdeşlerimizniñ Qırımnı azat etilmesine isseleri çoq önemli ve çoq körümli. Çünki her bir yerde qırımtatar askeri olğan yerlerde hepisi o askerlerge qırımtatar milletiniñ böyle körümli temsilcisine kibi baqalar. Ve bir kişi bir yerde olduğu vaqıt dersiñ ki, bütün qırımtatarlarnı orada temsil ete. Ve elbette böyle olduğu vaqıt insanlarımız deyler ki, ya bu üçünci, dörtünci ülkelerge ya da işte Qırımdan çıqıp, mecburiy çıqıp, sağ olsunlar, rus ordusına varmadılar, kendi qorantalarını saqlamaq içün Almaniyağa ya da bilmeyim Poloniya, Türkiyeye varıp çıqtılar. Qorantalarını yerleştirsinler de, kendileri buraya kelsinler de, bizlernen beraber olsunlar, deyler. Öyle söyleyen arqadaşlarımız az degil. Men de öyle deyim. Keliñiz burada Ukrainaya, beraber olayıq. Beraber olayıq dediğim vaqıt, bu kelip de hemen ekinci künü Ukraina askerligine girmek degil. Burada askerlige girmesi böyle çoq qolay degil. Çapıp-çapıp seni oraya kendiñ bile barsañ, bir kereden almazlar. Çünki zenaatıñı baqarlar, azırlıq olğanıñı baqarlar, sağlıq durumıñı baqarlar ya da bütün bu dokumentlerni dokumentlerini doğrulatmayıncek seni orduğa almazlar. Amma burada başqa işler de bar. Volontörlıq yaparsıñ, çalışırsıñ, diger ülkelerden varıp Ukraina askerlerine çeşit türlü humanitar yardımlar becerseñ, toplaya bilirsiñ. İşte burada Ukrainada şimdi olması çoq önemli. Tek askerlikte degil de, baqıñız, men tikaran uzattım bu cevapnı bermege, amma insanlarımız añladığını isteyim. Yarın öbür kün azat etilgen Qırımda hepimiz toplanacaq ve bizim haqımız orada qırımtatar muhtariyetini tiklemesi, bizim avtonomiyamızı tiklemesi. Ve böyle bu çoq qolaydan olmaycaq, çünki bunı da añlamağanları ya da bazıları qarşı olğanları da varlar Ukrainada. Ve olar çeşit türlü işte bizim haqımızı tüşürmek içün çeşit türlü bile ayaq çalmağa tırışacaqlar. Ve bazı yerlerde de istesek de istemesek soracaqlar, ya bizlernen beraber Qırımnı azat etilmesi daa kimler var edi? Men şimdi oña ketirmege istemeyim ki, bu raqamlarğa, mana siz o qadar ediñiz, biz bu qadar edik. Yoq, öyle degil. Amma şimdi Qırımnı azat etilmesi içün Ukraina askerliginde ya da Ukrainanıñ sıñırlarında, askerlikte böyle olmasa, amma Ukraina sıñırlarında ne qadar çoq semetdeşlerimiz ve birinciden erkekler olsa, o qadar kelecegimize faydalı olacağını bunı söylemeye isterdim. Yani çünki Qırımğa qaytqan soñra biz muhtariyetniñ tizilmesi yöñelişinde artıq daa faal areketler alıp baracaqmız ve bu yöñelişte qırımtatarlarnıñ mevcudiyeti çoq önemli. Asıl da men öyle is etem ki, Qırım qaytqan soñra yañı şartlar ve şaraitlerde yañı böyle milliy areket dalğası başlaycaq. Nasıl tüşünesiz, endi yañı böyle maqsatlar qoyulacaq? Nasıl maqsatlar deysiñiz siz? Lütfen açıqlañız. Muhtariyetniñ birinciden qurulması meselesi, tasil meseleleri, qırımtatar mektepleri meseleleri ve ilâhre, yani bu aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi, aqiy saipleri olmamız Qırım meselesinde, yani bu yeni böyle bir mucadele. Doğru, men siznen razıyım, çünki şimdi 2014-nci seneyecek. Burada bilmeyim, biraz vaqtımız olsa, men bunıñ etrafında da biraz söyleycegim bar. Misal içün, bazıları kendileriniñ şimdi yapqanlarını aqlamaq içün, misal içün, biz dedik ki, mana, siz, men, başqa yayınlarda deyik ki, keliñiz Ukrainaya, amma insan çette, Poloniyada olsun, başqa bir ülkede olsun, kelmege istegi yoq. Ve sebebini de kendisi yahşı bile. Amma böyle işte kelmediğini digerlerine añlatmaq içün bazı yañlış şeylerge bazı insanlar yañlış böyle sebeplerni ketireler ortağa. Misal içün, birisi dey ki, ya dey, ne Rusiye, ne Ukraina dey, olar da bizi, birisi de bizi istemey, digerleri de istemey, neçün men şimdi varıp da orada kendi hayatımı işte böyle hızmet etecem ya da kendi hayatımı neçün men şimdi birisine böyle isse kibi uyduracam kibi böyle qonuşalar. Bu tek yalnış degil, burada böyle aynecilik de var fikirlerinde. İnsanlar, baqıñız, insanlarımız o qadar çoq aqıllı ki, aslı milletimiz pek çoq aqıl ve şahsiyler de çoq aqıllılar. Şimdi hepisi ne olğanını çoq yahşı bile. Amma bazıları soñunacek kendi işte bu añlağan şekilde adaletini tiklemek içün kerekli adımlar yapalar, bazıları ise kendilerini bu adalet yolundan tikaran uzaqlaştıralar. Ve uzaqlaştırdıqları vaqıt biraz bunı añlatmaq içün işte uydurmalar yapalar. 2014-nci seneyecek bizler Qırımda yerleşmek içün, haqqımızı tiklemek içün kerçekten de çoq bu Ukraina siyasetçiler tarafından çoq yerlerde böyle añlamağa, olar, olar bizi añlamağa azır degil ediler. Devlet tarafından da çeşit türlü kerek yerlerde vaqıtında beklenilgen adımlar yapılmazdı. Amma onıñ bütün sebeplerini yahşı bileyik, çünki Ukraina çoq yönelişlerde Moskovanıñ kontrolünde edi ya da Ukrainanı idare etken kişilerin qafalarında bizge qarşılıq bar edi, mentaliteleri böyle, tek bize degil de, kendi milletlerine qarşı ediler. Misal içün, bu Holodomornı genotsid şekilinde tanımağan Ukraina siyasetçileri, ukraineli siyasetçiler neden seniñ sürgünlüğüñi genotsid şekilinde tanıycaqlar? Yoq, olar kendilerin, kendi milletine yapqan kommunist rejimi tarafından cinayetni cinayet olaraq tanımadığı vaqıtları, elbet, bizge de öyle qıyış baqar ediler. Amma 2014-nci seneden Ukraina toplumınıñ mentalitesinde qırımtatarlarğa baqış deñişti, pek çoq deñişti. Ve bizge bunı, bu deñişigini becerdigimiz qadar, men şimdi bu deñişigi becerdigimiz qadar devam etmege kerek de ve Ukraina, ukraineli toplumlarda, ukrainlerniñ toplumlarında qırımtatar milletiniñ haqları Qırımda tikleneceği, Qırım muhtariyeti Ukrainanıñ keleceğine ne qadar önemli olğan olacağını episini bizler eger böyle düşünip, insanca añlatıp devam etsek, biz bularnı episini becerecek. Amma işte becermemek içün bu işğal etilgen Qırımda çeşit türlü ruslar tarafından mehanizmler böyle ketirile. Misal içün, soñki vaqıtta, bilmeyim, siz duyduñızmı, duymadıñız, bir-eki qırımtatarlarını qullanıp, ruslarğa hızmet etken qırımtatarlarnı. Böyle bir propaganda yapıp, öyle bir köstermege tırışalar ki, dersiñ ki, yüzlernen, biñlernen qırımtatarları Rusiye askerliginde hızmet etip, Ukrainağa qarşı cenk yapalar. Mana bu Eyvaz Umerov ve onıñ kibi pis insanlar, işte bularnı er vaqıt uyduralar ve qırımtatar olmağan askerlerine maskeler giydirip, Salam aleyküm, selâm da degil de, salam, brat, işte mana biz böyle deyip, böyle qonuştıralar, olmaycaq rus ya da diger milletlerniñ temsilcilerini qırımtatar olaraq köstermege tırışalar da ve qırımtatarlarnı böyle bir bulaştırmağa, lekelemege Rusiye şimdiden çalışa ve bu qara işte ya bu milletimizi böyle bir bulaştırmağa alıp barğan areketlerinde ruslar mahsus bu qırımtatar toplumın içindeki olğan bir, eki, üç dene böyle pislerini, pisleri kişilerini qullanalar. Ukrainada buña diqqat eten soyları da barlar, çünki bizi böyle bizim haqlarımıza, haqlarımızı qabul etmegen kişiler kendilerine sebep araylar. Ve diqqatnen bu televizyondaki ya da YouTubedaki olğan süjetlerni olar köz ögüne alalar ve deyler ki, baqıñız, qırımtatarları tek Ukraina silâ quvetlerinde degil de, Rusiye silâ quvetlerinde de hızmet eteler. Olar millet olaraq ekiye, üçke bölündiler. Şimdi, elbette, Rusiyeniñ askerliginde qırımtatarlar varlar. Amma sayısı pek çoq az. Belki de bir, eki, üç, on vardır, 30, 40, 50 kişiler vardır. Amma şimdi bu, belki de biraz ziyade vardır, men o qadarını bilmeyim, çünki bazıları mecbur oldılar oraya gitmege, amma bu mecbur olğanları olarnı aqlamay. Ve yarın-öbür kün olarnıñ başına büyük cezalar kelecek, belâlar tüşecek. Ve bu sebepten şimdi Rusiyeniñ askerligine varıp tüşken, istemeyip barğan kişilerge, qırımtatarlarğa şimdiden daa qaytıp-qaytıp söyleyik, mıtlaq oradan çıqıñız. Nasıl çıqacaqsıñız, endi kendimiz aramız. Açıqtan çıqıñız. Deymiz ki, biz böyle orduda hızmet etmeycek, biz insanları öldürmege azır degiliz, yapmaycaq ve kerek olsa eki, üç ay, dört ay türmede oluñız, hapiste oluñız, amma kendiñizi haqlañız ve cinayetlikten kendiñizi qurtarıñız. Men bu kişilerimizge böyle söylemege isteyim. Amma böyle işte dışarıdaki olğan erkeklerimizge ve birinciden gençlerimizge Ukrainaya qaytqanlarını, bu esas Ukrainaya şimdi kelgenlerinden em kendilerine, hem milletimize çoq büyük fayda olacağını men şimdi açıqtan söylemege isterdim. Aynı zamanda, demek, laf etmege istegenim daa bir mesele bar, tahminen on beş, yigirmi daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, bu Kiyevdeki, Ukrainadaki umumiy vaziyet. Şimdi biz siznen yayınımıznı alıp barğanımız vaqıt ATR telekanalında generator çalışa, mında aqiqaten de, yani künde tahminen dört saat sadece ışıq berile. Vaziyet ağır. Hususan, keçen künleri Rusiyeniñ yapqanı nevbetteki saldırılardan soñra. Sizde de, menim bilgenime köre, ve siz de bunı Facebookuñızda yazasıñız, ışıqlar qapatıla. Şimdi, Allağa çoq şükür, bar ve yayın yapa bilemiz. Amma Kiyev böyle qaranlıqqa büründi, dep aytmağa mümkün. Halqnı böyle zor vaziyetke, suvsuz, elektriksiz ve ışıqsız, sıcaqsız bıraqan Rusiye nasıl bir strategiyanı taqip ete? Çünki, aksine, daa çoq nefret ete ukrain halqı Rusiyeden. Gerçekten de, şimdi Kiyevde bu durum daa çoq zorlaştı. Misal içün, mana men şimdi Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ofisindeyim ve buradan biz yayına çıqtıq. Siz ATR studiyasındasıñız. Mana burada tünevin 22 saat devamında ne suv, ne elektrik, ne internet, ne sıcaq, iç bir şey yoq edi burada. Ve şimdi mana bugün, Allaya şükür, da elektrik keldi, biraz sıcaq da var ve internet de çalışa. Bundan onı söylemege isteyim ki, birinciden bu bütün işte bu qolaylıqlarğa hızmet etken kişilerge birinciden çoq büyük teşekkürler bildirmege kerek, çünki Kiyevde kerçekten de bütün bu roketler saldırmasından soñra episi çoq yahşı çalışalar ve tez-tez insanlarğa em elektrikni, em suv ketirmesini bu şeer hızmetleri gece-kündüz çalışalar ve bütün insanlar olarğa bundan çoq memnunlar. Putinniñ strategiyası, işte, insanların yaşayışını zorlaştırıp, insanları böyle bir, dersiñ ki, orta asırlardaki kibi bu durumğa ketirip, işte, insanları horlayıp, oları buradaki iqtidara ya da buradaki, işte, devlet organlarına qarşı areket yapmasın. Öyle düşüneler Moskovada. Amma bu olmaycaq. Bu olmaycaq, çünki buradaki insanlar ruslar ne istediklerini çoq yahşı añlaylar. Kerçekten de, afu etersiñiz, amma men tünevin baqtım da, bu ruslarnıñ bir Moskovadan bu propaganda yayını, birisi dey ki, biz er bir şey yaparıq da, ve oradaki Kiyevdeki ve diger Ukraina şeerlerde yaşağan kişilerge boqqa batırıp, suvsuz, suvuqtan biz oları meydanlara çıqarırıq, deyip, öyle qıçıra Rusiyeniñ televizionda. İşte, niyetleri böyle. Amma, afu etersiñiz, boqqa kendileri tüştiler ve daa çoq terende olacaqlar. Ukraina milleti, men buradaki arqadaşlarğa da baqam, meclisteki olğan gençlerimizge ve kelgen semetdeşlerimizge, hepisi zorluqlarını söyley. Kerçekten de zor. Çünki bazılarınıñ kiçkene balaları bar, qartlar barlar, episi ketmedi buradan. Ve olarğa zor kele. Amma birisi yarın öbür kün işte ruslar söylediğine böyle razı olacaqlar, öyle kişiler burada yoq. Aynı tersine, insanlar daa pek çoq açuvlanalar ve açuvlarından birleşeler. Ve bu birlik Ukrainayı em qurtaracaq, em Rusiye askerlerine qarşı ukrainlarğa ğalebe bu birlik ketirecek, men buña eminim. İşte, bu qış buradaki kişilerge, hepimizge, kim Kiyevde ve Ukrainanıñ diger şeerlerinde çoq zor olacaq, amma ondan soñra ruslar, rus askerleri Ukraina topraqlarında kelecek sene endi qalmacaqlar. Men bunı da körem ve buña hepimiz çalışıyıq. Bugün böyle şey oqudım, demek, Feysbukta vatandaşlar yaza, Bez sveta, bez vodı, bez tepla Ukraina, a nemıtaya vse ravno Rossiya, dep yazalar. O sebepten, aqiqaten de öyle. Amma, bilesiz, Peskov ve Lukaşenko bu künleri böyle bir açıqlamalar yaparaq Putinniñ aqiqiy bu savaşnıñ maqsatlarını açıqladılar, dep aytmağa mümkün. Çünki esasen, demek, Putinniñ fikirlerini böyle retranslâtsiya etken bu er daim Lukaşenko ve Peskov oldı. Ve Lukaşenko ne ayttı bu künleri, dedi ki, bu savaşta kimniñ, demek, aqlı olğanınıñ iç bir manası yoqtır. Eger tamamen Ukrainanıñ yıqılmamasını ve yoq etilmemesini isteseñiz, tezden muzakereler yapıñız. Peskov da aynısını ayttı, dedi ki, demek, bularnıñ bir soñu kele bile ve siz bu soñnı yaqınlaştıra bilesiñiz, sadece Rusiyeniñ, demek, talaplarını qabul etmeli ve muzakere masasına oturmalı. Yani, mında daa çoq strateji Ukraina idareciligini bu muzakere masasına oturtmaq ve kendi talaplarını seslendirmek. Sizce, talaplar nedir, yani ne istey Rusiye tam olaraq? Şimdi bu doquz ay devamında olğan Rusiye askerliginiñ becermedigini. Putin ve onıñ yanındaki kişiler öyle da bu becermediklerinden aqıllarını toplamadılar. Moskova kene de işte tek Ukrainayı kontrolüne degil de, diger Rusiye, Sovet Birligi dağılğan soñra kendilerini bağımsız ilân etilgen bu devletleri qoluna almağa tırışa Moskova ve bunı saqlamay aslı. Misal içün, eki kün evelsi, yañlışmasam, Födorov deyen bu Rusiyeniñ Dumasındaki millet vekili bir açıqlama yaptı. Bütün bu Telegram kanallarında, YouTubede bar. İsteseler, insanlar kendileri baqarlar. Misal içün, Ermenistan içün qonuşa. Dey ki, Ermenistan böyle bir tupik, tupikke kelgen bir devlettir. Çünki Rusiye destek etmese Ermenistanı, ermeniler kendi devletlerini idare etmege becermeycekler. Amma bundan da başqa, Sovet Birligi dağıldığı vaqıt Ermenistan diger devletler, diger bu cumhuriyet ya soyuznıy respubliki, diger bu respublikalar kibi haqsız Sovet Birliginden çıqtı da ve kendisini bağımsız yaptı. O sebepten Moskovanıñ haqqı bar şimdi Ermenistanı yeniden bu işte Rusiyeniñ sıñırlarına gidirmesine ve eski Sovet Birligini yeniden canlandırmasına, tiklemesine. Şimdi baqıñız nasıl böyle düşünceler. Ermenistan haqsız çıqmış, Ukraina haqsız çıqmış, NATOya üyesi olmaya istey. Qazahstan öyle ya. Qazahstan aslı orada topraqların yarısından ziyadesi rusların toprağı eken. Ya da bilmeyim, işte Özbekistan öyle, Qazahstan böyle, Türkmenistan daa bir şeyler. Tek Azerbaycanı qonuşmaylar, çünki Azerbaycanı şimdi silâ quvetleri biraz küçlü ve Azerbaycannıñ ardında Türkiye bar. Amma bütün diger şimdi bu bağımsız Sovet Birliginiñ dağılğan soñ bağımsız ilân bağımsızlıqlarını ilân etken milletlerni kene de ayaq dibine almağa Moskova planlaştıra. Bu Baltika ülkeleri biraz tikaran çette qala, amma oları da soñ Poloniyanen birlikte, Romaniyanen birlikte oları da tek Sovet Birligini yeniden tiklemek degil de, bu sotsialist bu işte sotsializm devletleri olğanlarını daa meydanğa ketirmege. O, bu iç bir vaqıt olmaycaq bir şey. Bu tek aqılğa sığmaq degil de, becermeycekler bunı. Mana Ukrainanı becermeyler, sen digerlerini de nasıl becerecek? Ve Ukrainada şimdi Rusiye bütün kendisini böyle kendisini yoq etecek. Ve bundan men kene de Qırımdaki bazı bizim kişilerge buradan şimdi biraz söylemege isteyim. Biraz sabır oluñız orada, men gençlerge söyleyim. Sabır oluñız da ve kendileriñizin bu hayatıñızda kelecegiñizi Rusiyeniñ organlarınen hiç aslı bağlamañız. Ve ruslarnen işbirlik yapmañız. Yarın öbür kün bu Rusiye devleti yoq etip yıqılacaq ve yıqıldığı vaqıt bu bütün toz, betonların içinde sizler de qalmañız. Çoq diqqat oluñız. Bizim milletimiz şimdi işğal etilgen Qırımda o qadar çoq rus işğalcilerden uzaqlaşsın ki, yarın öbür kün yeni hayatını başlamaq içün hiç bir türlü birsinde bir problema çıqmasın. Ve añlaşıldı ki, ruslar da, çoq ruslar bunı duyalar, bu Rusiyeniñ keleceğini düşünen ruslar. Şimdi bilesiñiz, soñki senelerde millionlarca rus vatandaşları kendi yaşayan yerlerini bıraqıp, başqa ülkelere gittiler. Ve olar şimdi Rusiye yaqın zamanda yıqılacağını olar da köreler. İşte bu Putin ve Putinin yanındaki bütün bu cinayetçilerge şimdi episi bağlı. Ve inşallah çoq yaqın zamanlarda, men demeyim ki, bir-eki aftadan soñra ya bir-eki aydan soñra, şimdi qonuşqanımız bir sene, bir buçuq sene içün etrafında kete. 2023 sene Rusiyeniñ bu yıqılğan senesidir. Ne qadaracaq yıqılacaq, ne qadaracaq parçalanacaq, men şimdi bilmeyim. Alla versin de, Rusiyeniñ bugündeki sıñırlarında onlarca bağımsız devletler qurulsın. Tatarstan, Başqırtistan, Udmurtlar, Yaqutlar, Çeçenler, İnguşler, daa digerleri, digerleri. Olacaq bu. Kerçekten de olacaq. Ve o vaqıt bizler Qırımda hepimiz birleştiğimiz vaqıt bizge böyle bir toplum olaraq aramızda çoq meseleler olmasın. Bu meseleler olmağanına şimdi areket etmeye kerek de, o sebepten rus işğalcilerinden, aslı rus organlarından Qırımda çalışqanları hiç olmasın. Çünki olar mesüliyetke çekilecek, Ukraina qanunları kelgeninden soñra ve mında iç kimsege iç bir istisna olmaycaq. Bu mesüliyetke etnik iç bir etnik meseleler boyunca degil de, sadece suçlu veya suçsuz meseleler boyunca mesüliyetke çekilecekler ve bu sebepten sözde uquq qorçalayıcı organlarında ve başqa Rusiyeniñ devlet strukturalarında çalışqanlar buna diqqat etmeli ve çıqmalı olmamalı da anda asıl da. Asıl da bilesiz, men daa şunı kördim keçenleri, halqımız cedveller tize. Bilesiz, böyle öz halqımız arasında ve bu sekiz yıl devamında ihanet etken kişilerni faal böyle vatandaşlarımız cedvellerge alalar, özümizniñ ihanetçilernen özümiz biz meseleler çezmek kerekmiz degen şiarlarnen. Ne tüşünesiz bu mesele etrafında? Bu cedvelleri kimlerni kidireler? İhanetçilerni, qırımtatarlar sırasında ihanetçiler olğanlarnı, bilmeyim, köylerde sözde plebistsitlerge qoşulğanlar ya da rus prokuraturasında, rus uquq qorçalayıcı organlarında çalışqanlar, apishanelerde çalışqanlar, mahkemelerde çalışqanlar ve ilâhre. Barlar olar. Şimdi, elbette, bu devletin işi olur. Elbette, her bir insan istediği ya istemediği kişini de kendi cedveline gidirip de soñ yarın öbür kün oña bir mahkemeci kibi kendisini alıp baracaq olsa, maña köre, bu doğru degil. Amma, amma kendilerini bu rus işğalcilerinen beraberlikte işbirlikte olğan kişiler, olar da onı añlayışları kerek ki, çünki yapqanları hepisi milletiniñ köz ögünde. Ve bundan, elbette, çeşit türlü insanların arasında çatlamalar olabilir. İşte o sebepten deyim ki, biraz bazıları ziyade qorqmasınlar ve qorqtıqlarından hatalar yapmasınlar. Men şimdi baqam ki, bir-eki gençler, adlarını söylemeyim, amma Sudaqtan, başqa yerlerden eveldeki sportçular ya da bilmeyim, böyle körümli kişiler, işte, video alalar, mana men böyle-böyle kişi, men Rusiye Cumhurbaşqanı Putinni destek etem ve onıñ ilân etilgen bu askeriy operasyonı Ukrainağa qarşı men oña yardımcı olmaq içün, işte, onı yaptım, bunı yaptım, kendi issemi qoştım. Aptal kişiler. Çünki birinciden Putinni bütün dünya cinayet yerinde köre. Baqıñız, bütün dünya Putinni cinayet yerinde köre da, ve bir dene Sudaqtanmı, bilmeyim, bir köydenmi bir qırımtatarı çıqtı da, men Putinni destek etem, dey. Aqılıñı toplasa şu, sen bütün dünyanıñ bu doğrulı yapqanını sen kendi yañlış söyledigiñden ya da yalan söyledigiñden sen bunı ne yapacağım, nasıl devam etecem? Ya da bile ki kişi rus. işğalciler soramayıp bizim gençlerimizi Rusiye ordusına mecburiy gidireler. Ve varalar, bir dane böyle bir askerini tapalar, deyler ki, söylese bir şeyler. O genç askeri de utandığından, qorqtığından maskesini çıqarmay, çünki betini kösterse, aman körünecek kim olğanı. Ya da bazıları deyim de, bazıları qırımtatar da degiller, başqa askerlerini qullanalar ve qırımtatar adından bir şeyler söyleyler. İşte, burada men tek gençlerin şimdi degil de, ana-babalarına birinciden, ana-babaları bunı tüşüngenlerini isterdim. Çünki böyle boş bıraqmañız genç balaları. Çünki siz ana-baba olaraq sebepçi ve siz sorumlu. Sorumlu. İşte, baqıñız, misal içün, mına Qırımda şimdi olğan durum öyle ki, insanlarımızğa biraz ne qadar ağır olsa da, zor olsa da, bir-birlerine daa çoq yaqınlaşıp, ruslardan uzaqlaşması kerek. Ve böyle birleştikleri vaqıt da, aynı zamanda milletimizin içinde çoq böyle basqında olğan qorantaları unutmasınlar. Şimdi bizim hem azı orada yüzden ziyade hapiste olğan kişilerimiz var. 138, 139 kişi, amma qırımtatarlar işte seksenden ziyade. Amma men tek qırımtatarlarnı burada demeyim, bu 138 hapiste olğan kişiler, olar hepisi qaraman, qaramanlıq yaptılar, kösterdiler, cesaret kösterdiler, çünki rusların istediklerini yapmadılar. Ya orada bizim Narimanımız Celâl, Asan, Ahtem, Asan, Aziz Ahtemovlar, ya da Server Mustafayev, ya da şimdi baqıñız, bu künleri beş kişimize çoq büyük cezalar berdiler, o insanların yazğanlarını oquñız. Men ğururlanam böyle soydaşlarımız olğanları içün. Ve o sebepten milletimiz böyle qorantalarğa yardımcı da olsunlar o yerde. Beklemesi endi çoqusı artta qaldı. Sekiz seneden ziyade o qorluqta, zorluqta insanlarımız orada keçirdiler. Amma endi sekiz sene degil de, arada bir sene. Bu bir sene içinde her bir şey deñişecek ve oradaki pis olğan kişiler ya da kendilerini pis şekilde köstergen kişiler Qırımda qalmacaqlar ve digerleri qalğanları bir-birlerine muabbetlikte yaşamaq içün şimdiden yollar böyle qurmağa başlasınlar. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve çoq müim suallerge cevap berip açıqlamalar yapqanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence.